Хальхи канӑҫсӑр вӑхӑтра медицина ӗҫченӗсен тимлӗхӗ, вӗсем пӗр тӑхтаса тӑмасӑр тивӗҫлӗ пулӑшу кӳме пултарни нихҫанхинчен пӗлтерӗшлӗ. Ҫак кунсенче Тавах сире хаклӑ тухтӑрсем акципе килӗшӳллӗн Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче Ялта спектакль лартрӗҫ. Ку вӑл культура тата сывлӑх сыхлавӗн министерствисен пӗрлехи пуҫарӑвӗ. Актерсемпе пӗрлех тухтӑрсене республика ертӳҫи Олег Николаев та тав турӗ. Коронавирус алхаснӑ тапхӑрта медицина ӗҫченӗсене ытларах хисеплеме пуҫларӑмӑр. Республикӑра пурӑнакансем те вӗсене май пур таран пулӑшас, ӗҫне ҫӑмӑллатас тесе тӑрӑшни сисӗнет, терӗ хӑйӗн сӑмахӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Ҫак йывӑр саманара чире хирӗҫ кӗрешекен чи хастар ӗҫченсене тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Культура пире сиплет те, ҫав вӑхӑтрах ӑс-хакӑл тӗлӗшӗнчен пуянлатать. Ҫавӑнпа та ҫак каҫ сире чунпа канма сунатӑп. Ыран вара ҫӗнӗ вӑйпа усал чире хирӗҫ малалла кӗрешме, терӗ Олег Николаев. Ялта спектакль Чӑваш драма театрӗн чи сумлӑ постановкисенчен пӗри. Унпа вун-вун ҫул театр сезонне уҫаҫҫӗ, унпах вӗҫлеҫҫӗ те. Тухтӑр кураканпа тӗл пулни артистсемшӗн пысӑк чыс. Тухтӑрсем, тавах сире! Ялан сипленӗшӗн пире, сирӗн пархатар ӗҫе эпир манмастпӑр ӗмӗрне. Кулленхи ӗҫрен кӑшт уйрӑлса, сывласа ямалӑх тенӗ пек театра килме майӗ те, сӑлтавӗ те тупӑннӑшӑн медицина ӗҫченӗсем хӑйсем те тем пек хӗпӗртенӗ. Пирӗн Кӳкеҫре халӑх нумай, эпир ӗҫлетпӗр нумай, ывӑнатпӑр. Кашни кун тӑрӑшатпӑр ҫынсене сывлатмалӑх. Питӗ савӑннӑ, что ҫакӑнта килнӗшӗн. Питӗ пысӑк тавтапуҫ. Ӗҫтешсемпе пӗрле килтӗмӗр спектакль курмашкӑн. Чӑваш театрӗсене частенько ҫӳретпӗр. Чӑваш спектаклӗсене яланах юратса куратпӑр. Ҫакӑн пек халалласа тунӑ праздник пирӗншӗн вӑл питӗ ырӑ кӑмӑллӑ япала, потому что пире уважать туса, пире малалла ӗҫлеме хистесе пырать. Пӗтӗм кӑмӑлтан, пӗтӗм чун-чӗререн питӗ килӗшӳллӗ япала. Ҫак акцине республикӑри ытти театрсем те ырласа йышӑннӑ. Кашни культура учрежденийӗнче тенӗ пекех тухтӑрсем валли спектакль-концертсем лартнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра кӑтартма палӑртнисем те пур. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Игорь Зверев.